Pamiarsa, galah ujian akhir sisia SMP ring Denpasar pacang kamargiang tanggal 2 Mei warsa 2023 sane jagi rauh. Wilangan pamilet ujian kantos langkungan 11.000-an diri, inggihan 6.000-an sisia lanang miwah 5.000-an sisia istri. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Disdikpora Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang, pamargi ujian sekolah puniki pacang kasukserahang ka sekolah soang-soang, mabinayan sakadi sadurungnyane, rauh mangkin ujian sekolah dados wenang sekolah soang-soang. Santukan bagas sekolah pamekas guru sane wantah uning indik kawentenan sisianipun miwah daging panguruhan sane kaicen. Pamargin ujian sekolah nyingkupin makasami paplajahan sane kapolihang ring sekolah, sakadi teori miwah praktek. Ring ngaryanin soal ujian taler mabinayan sareng sekolah lianan. Kepala sekolah sareng guru nglaksanayang rapat antuk ngaryanin soal. Yening angga guru ring asiki mata pelajaran langkungan adiri, ipun pacang maprakanti sareng sane lianan. Kawentenan Dinas Pendidikan wantah nyelehin tur ngicenin pendampingan manten, mangda pamarginnyane anutin uger-uger. Ujian sekolah SMP ring Denpasar pacang kamargiang tanggal 2 Mei sane jagi rauh. Prasarat kelulusan SMP nyelehin tetiga prasarat. Kapertama, siswa sampun muputang program pembelajaran masa pandemi COVID-19 sane kacihnayang antuk kawentenan rapot ring samian semester. Kaping kalih, maparilaksana sane becik, miwah kaping tiga, ngamiletin ujian sumatif tengah semester miwah ujian praktik olih satuan pendidikan. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.